Ӕмбисонд рӕсугъд у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстоны хӕхбӕстӕ. Алы комы дӕр зӕрдӕ ныррухс вӕййы амӕй-ай фидауцджындӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр нывтӕй. Хӕхты комулӕфтӕй удрӕбынтӕ айдзаг вӕййынц ӕбӕрӕг тых ӕмӕ сыгъдӕгдзинадӕй. Адӕймаг сӕуӕхсид фенӕгау бацин кӕны ног боныл ӕмӕ рухс хъуыдытимӕ нал ӕмӕ нал фефсӕды хӕхтӕм кӕсынӕй. Фӕлӕ ма уыимӕ, куы архайай базонын ацы ӕрдхӕрӕны бынӕттӕн сӕ истори ӕмӕ сӕ сусӕгдзинӕдтӕ, уӕд дын нӕ табуйаг хӕхбӕстӕ балӕвар кӕндзӕн бирӕ арфӕй-арфдӕр хъуыдытӕ ӕмӕ дӕ аныгъуылын кӕндзӕн нӕ рагфыдӕлты фарн ӕмӕ зонынӕдты цады. Рагон заманты ӕмӕ астӕуккаг ӕнусты Кавказы зӕхх нымад уыд зӕххы къорийы сӕмӕныл, уырыссагау ось земли. Ацы ӕнусон хӕхтӕ дих кӕнынц хурныгуылӕн хурыскӕсӕнӕй, цӕгат хуссарӕй. Кавказ нымад у табуйаг зӕххыл, дунейы адӕмтӕ донхъаймӕты фӕстӕ ногӕй кӕм ӕрцардысты. Кавказӕн йӕ тӕккӕ астӕуккаг хай та незамантӕй фӕстӕмӕ цардысты ӕмбисонды зонындзинӕдтӕй хайджын нӕртон адӕм, ӕмӕ абон дӕр цӕрынц сӕ байзӕддӕгтӕ ирӕттӕ. Иры хӕхбӕсты 2503 метры уӕлӕмӕ фенӕн ис ӕнӕхъӕн минӕй фылдӕр кувӕндӕттӕ ӕмӕ сӕ фарсмӕ цардахътӕ, зӕппӕдзты ӕнӕхъӕн сахартӕ, ӕрдхӕрӕны галуанты, гӕнахты ӕмӕ фидӕртты хӕлддзӕгтӕ, цымыдисаг лӕгӕттӕ, рагон фидарарӕзт галвӕндӕгтӕ, хӕхты фӕхсытыл незаманты конд саппытӕ ӕмӕ уаз, табуйаг къохтӕ ӕмӕ къӕдзӕхтӕ. Ӕппӕт уыдӕттӕм лӕмбынӕг кӕсгӕйӕ ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнгӕйӕ, лӕг ӕмбары, цард ам тынг раджы кӕй сывзӕрди, суанг Тли ӕмӕ Хъобайнаг дуджы 3-5 мин азы размӕ. Рагон хъӕууӕтты уӕйгуыты амадау амад хӕдзӕртты мӕсгуыты хӕлддзӕгтӕ нын кӕй дзурынц, незаманты Ирыстоны зӕххыл нӕ фыдӕлтӕй цы фӕлтӕртӕ цардис, уыдон кӕй уыдысты ӕмбисонды хъару ӕмӕ удварны хицӕуттӕ. Нӕ рагон историон цыртдзӕвӕнтыл, бронзӕ ӕмӕ сыгъзӕринӕй конд ӕрдхӕрӕны дзаумӕттыл дунейы адӕмтӕ дисӕй кӕй мӕлынц. Ӕмӕ ӕппӕт уыдӕттӕн сӕ гуырӕн авдӕн кӕй ис ам, нӕ Иры хӕхбӕсты. Фӕлӕ уыимӕ ацы хӕхтӕ федтой бирӕ алыхуызон дугтӕ. Уыдис кӕддӕр сыгъзӕрин дуг нӕ рагфыдӕлтӕн. Кӕддӕр та сын ралӕууыд сӕфты заман. Уыдис сын фӕлварӕн дуг дӕр. Фӕлӕ цыфӕнды зын уавӕрты ацы хӕхбӕсты цардард никуы бамынӕг, никуы ныууагъта ирон лӕг ӕвӕгӕсӕгӕй йӕ куывддон бынӕттӕ. Никӕцы знагӕн баци йӕ бон ирон адӕмы басӕттын. Зын зӕгъӕн у, кӕд фӕзынд цард иу кӕнӕ иннӕ комы, кӕд таурӕгътӕм гӕсгӕ абоны мыггӕгтӕ сӕ равзӕрды рӕстӕг фӕзонынц, уӕддӕр. Уымӕн ӕмӕ хӕхбӕсты бирӕ цӕрӕнбынӕттӕ арӕзт ӕрцыдысты незаманты, незамантӕй баззадысты кувӕндӕттӕ дӕр. Дуджы тымыгътӕ-иу хаттӕй-хатт кӕцыдӕр кӕмттӕ сафтид кодтой, фӕлӕ та-иу дзы ногӕй, цы ирон адӕм ӕрцардысты, уыдонӕн-иу Хуыцауы фӕндӕй амынд ӕрцыдис, уыцы бынаты куыд, кӕцы ран ӕмӕ кӕцы зӕдмӕ кувын хъӕуы, уый. Афтӕ фӕзындысты бирӕ рагон дзуӕрттӕ. Зӕгъӕм, Лезгоры Никколайы кувӕндон лӕгӕт, Тыбау Уациллайы дзуар, Регахы Хуыцауы дзуар ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Мах абон цы рагон цымыдисаг кувӕндон ӕмӕ цӕрӕнбынаты кой кӕндзыстӕм, уыдон дӕр ӕнӕмӕнг сты ахӕм рагонтӕй. Хонӕм уӕ Уӕлладжыры цымыдисагдӕр бынӕттӕй иу зӕронд бызмӕ ӕмӕ йӕ кадджын дзуар Саубарӕджы бӕрӕгбонмӕ. Фыццаджыдӕр, рагон Бызы зӕхмӕ нарӕг фӕндагыл бацӕугӕйӕ, мах дисы бафтыдта йӕ бынат. Къӕдзӕхджын рагъы дӕлбазыр, уырдыг хохы фахсыл, ӕвадат сӕрсӕфӕн бӕрзӕндты куыд хъуамӕ уыдаид кӕддӕр ӕнӕхъӕн хъӕу. Мах кастыстӕм дурты цӕндтӕм, фыдӕлтӕ ацы хӕххон зӕххы гӕппӕлтӕ хор садзынмӕ кӕй ссыгъдӕг кодтой, уыдонмӕ. Уыдтам хӕххон сисамӕдтӕй фидаргонд саппытӕ. Саппытӕ уырыссагау террасӕтӕ рагон заманты арӕзтой алы кӕмтты, цӕмӕй хор тауӕн ӕмӕ най кӕнӕн уыдаид, уый тыххӕй. Алырдыгӕй зындысты фыдӕлты уӕззау тухӕнты фӕдтӕ. Къардиуы былыл уыд кӕддӕр амад мӕсыг. Тыххӕрды ӕрлӕууӕн дӕр зын кӕм у, уым фыдӕлты заманӕй баззадысты фидар арӕзт зӕппӕдзтӕ. Чи уыдысты уыцы хъӕбатыр адӕм, ам цӕрын чи фӕрӕзта, ӕмӕ ма уыимӕ стыр ахсджиаг хӕс чи ххӕст кодта, Уӕлладжыры комы дӕгъӕл йе рбацӕуӕн чи хъахъхъӕдта. Ничиуал нын радзурдзӕн хъыгагӕн йӕ рагон заманты хабӕрттӕ, фӕлӕ ма дзы фӕстагмӕ чи цард, уыдоны кой ӕрыхъуыст ӕнусты сӕрты. Таурӕгътӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй Стыр Мызуры ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы фӕстӕ цардысты Бутаты мыггаг. Се рвадӕлтӕ уыдысты Хъӕрджынтӕ, Къодотӕ, Сӕлойтӕ, Гӕбысатӕ. Абоны фӕлтӕрты нымадмӕ гӕсгӕ мыггаг равзӕрд 400 азы размӕ. Таурӕгътӕм гӕсгӕ Бутатӕ уыдысты тыхджын, хъомысджын мыггаг. Уымӕй уӕлдай сын ӕхсӕнадимӕ быцӕуттӕ рауад. Уымӕ гӕсгӕ сын Мызуры хистӕртӕ рахастой уынаффӕ, цӕмӕй мыггаг раива йӕ цӕрӕнбынат комы рбацӕуӕнмӕ, рагон чъырамады бакомкоммӕ. Уӕлладжыр фыдгӕнджытӕй хъахъхъӕнынмӕ. Бутаты мыггаг сӕ ног хъӕуӕн радтой сӕ хистӕр Бызыйы ном. Кӕд цы рцардысты, уый бӕрӕг нал у, фӕлӕ 1775 азы сфыстмӕ гӕсгӕ Бызыйы хъӕуы уыдис 20 хӕдзары. 1759 азы паддзахмӕ цы гӕххӕтт арвыстой, уымӕ гӕсгӕ ацы хъӕуы ма цардысты Цъамадӕй ралидзӕг Сидӕмоны фырт Артуры байзӕддӕгтӕ Уырымтӕ, Кӕсӕбитӕ, Пагӕтӕ, Тотыккатӕ, Гозымтӕ ӕмӕ Фардзинтӕ. 1786 азы хъӕуы уыдис куырдадз. Пагӕтӕ ӕмӕ Дудиатӕм уыдис донгуырӕйттӕ. Ӕдӕппӕтӕй сӕм уыдис хъомвос 180 стуры, 30 бӕхы ӕмӕ 1672 фысы. 1910 азы уыдис дзы 47 хӕдзары ӕмӕ дзы цардис 396 адӕймаджы. 1922 дыккӕгӕм азы уыд тынг тыхджын зӕххынкъуыст ӕмӕ уӕд Бызыхъӕуы хӕдзӕрттӕн сӕ фылдӕр хӕлд ӕрцыдис. Уый фӕстӕ хъӕуы цӕрджытӕ сарӕзтой комы дӕлдӕр ног Бызыхъӕу ӕмӕ зӕронд Быз фӕндзайӕм азты бынтондӕр сафтид. Бызы бакомкоммӕ Ӕрыдоны доны рахиз былыл Уӕлладжыры зӕронд фӕндаг кӕуылты цыди, уым къӕдзӕхы рындзыл нырма лӕууы чъырамад дуар. Ам рагон заманты цыди стыр базарадон фӕндаг, хуыдтой йӕ Сахнат. Хъахъхъӕдтой йӕ Урсдоны комы цӕрджытӕ Цъӕхилтӕ ӕмӕ цӕуӕг адӕмӕй истой фӕндагыл цӕуӕггаг хъалон. Йӕ бакомкоммӕ бӕрзонд хохы уырдыг фахсыл та ӕрбынат кодта зӕронд Бызыхъӕу. Йӕ цӕрджытӕн сӕ бон уыд армы тъӕпӕнмӕ кӕсӕгау уынын, сӕ бынты комы фӕндагыл цыдӕриддӕр цыди, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, коммӕ ӕрбабырсӕг тыхгӕнджытимӕ дӕр схӕцын фыццаг уыдонмӕ каст. Ацы хъӕуы цӕрӕг Бутаты Тагайы хъӕбатыры кой хъуыстгонд у канд Уӕлладжыры нӕ, фӕлӕ иннӕ кӕмтты дӕр. Кӕддӕр, зӕгъы, Дыгуры ӕлдӕрттӕ сфӕнд кодтой ацӕуын Уӕлладжырмӕ, ратӕрын сын сӕ фосы дзугтӕ. Бахсӕвиуат кодтой тархъӕды, райсомӕй Бызы цӕрджытӕ нӕлгоймагӕй-сылгоймагӕй уыгӕрдӕнтӕм куы ацыдысты, уӕд сын сӕ фосы дзугтӕ ӕмӕ хъомы рӕгъӕуттӕ фыдгӕнджытӕ сӕ разӕй скодтой ӕмӕ сӕ атардтой ӕфцӕджырдӕм. Уыцы рӕстӕджы, зӕгъы, Бутаты ног чындз рӕсугъд Зӕлда донмӕ рацӕйцыд ӕмӕ ауыдта тыхгӕнджыты ӕбуалгъ митӕ. Фӕстӕмӕ фездӕхт ӕмӕ сыхӕгты чысыл лӕппумӕ бауад. Марадз, мӕ къона, дадайӕн зӕгъ, ссӕуынц, зӕгъ, тыхгӕнджытӕ. Лӕппу цӕрдӕг бауад зӕронд Тагамӕ ӕмӕ йын загъта чындзы ныхас. Тага афӕдзӕхста лӕппуйӕн, тагъд мӕ хур азил хъӕуыл, уӕхи зӕгъ бамбӕхсут. Фӕдзырдта зӕронд лӕг йӕ чындзмӕ ӕмӕ йын загъта: Уайса дын ныртӕккӕ фыдбылыз у, фӕлӕ рахӕсс-ма мӕ хӕтӕл ӕмӕ тагъд мӕсыгмӕ. Хъримаг ӕмӕ топпыхосимӕ Зӕлда мӕсыджы смидӕг, дуӕрттӕ ахгӕдта ӕмӕ Тагайы раз йӕ зонгуытыл ӕрлӕууыд. Ӕри, мӕ хур, мӕ хъримаг, кӕс дадамӕ, кӕддӕра сын цы ми кӕны. Ӕрифтыгъта Тӕга йӕ хӕцӕнгарз, фӕзындысты уынджы хъал ӕлдар ӕмӕ йе мбӕлттӕ, ныхъхъавыд зӕронд лӕг ӕмӕ сӕ иу бӕхӕй асхъиудта. Дыккаг гӕрахӕй дыккаг йӕ сӕрыл хъен алӕууыд, ӕртыккаг ӕхстӕй ӕрыгон ӕлдары йӕ бӕх зӕбулӕй ахаста. Иннӕтӕ лидзынмӕ фесты. Тӕга сӕ фӕстӕ фехсын йӕ сӕрмӕ нал ӕрхаста. Бадилатӕ лидзӕг фесты, комы фӕндаг сын фаг дӕр нал кодта. Бызы цӕрджытӕн сӕ хъазуатон цардмӕ тохы мидӕг ӕххуыс кодта сӕ уӕларвон аудӕг сау барӕг. Бызы сӕрмӕ бӕрзонд хохы астӕу айнӕг къӕдзӕхы рындзыл ис сау барӕджы лӕгӕт. Таурӕгътӕм гӕсгӕ йӕ бӕрӕг ӕхсӕв уым фӕзыны арт. Уыцы хсӕв, дам-иу Хъӕриуы хохӕй ратахтысты зӕдтӕ ӕмӕ-иу лӕгӕты бамбырд сты. Сау барӕгӕн куывтой Атынӕджы размӕ дыццӕджы лӕгты дзуары боны, кӕхцгӕнӕны фӕстӕ. Сау барӕг уыд ӕргом дзуар, ӕргом ӕххуыс кодта, ӕргом ӕвдыста йӕхи адӕмӕн. Мӕнӕ иу цыдаид иу авд фондз азы ноджы. Мӕздӕлӕ нӕхимӕ зон кӕрты уыдтӕн, мӕ изӕрӕй афтӕ уже талынг кӕнын байдыдта, зӕгъгӕ, афтӕ йӕ ацафон. Ну, алчидӕр йӕ хӕдзар куы скӕны, мӕ Ӕрфӕны фӕдыгъзӕн афтӕ куы ӕрбатахти, Муалион къӕдзӕхмӕ афтӕ базылди. Это кассаж уыди, нӕ йӕ зонын, нӕ мӕ бонӕй зӕгъын нӕу. Ма мӕнӕ где-то иу ӕртӕ азы размӕ дӕр ма йӕ Бутаты Ерикой дӕр федта. Сӕм исчи уыдысты, дам, афтӕ куыд ӕрбатахти, ӕз дӕр базылди, зӕгъгӕ. Это мӕхӕдӕг цы федтон, уый мӕ изӕрӕй лӕгтӕ алкӕцы хӕдзармӕ дӕр ӕртӕ чъири скодтой мӕ кувынц. Рацӕу бардзуар бахатыр кӕн, кӕд исты аххосджын стӕм, зӕгъгӕ. Фыдӕлтӕй ӕрхъуыст ахӕм таурӕгъ. Иу хатт, дам, куывды бадӕг хъӕу сфӕнд кодтой сау барӕджы лӕгӕты цы ис, уый базонын. Сусхъӕды цъарӕй сбыдтой бӕндӕнтӕ ӕмӕ иу лӕджы уӕлейӕ бынмӕ ӕруагътой. Цы лӕджы руагътой, уый, дам, лӕгӕтмӕ куы рхӕццӕ, уӕд бакуырм. Ӕмӕ скуывта, Хуыцау, мӕ рӕгъау ис саубӕрзӕй урс гал, ӕмӕ дын уый нывонд фӕуӕд. Ӕрмӕст мӕ сау барӕг дӕхимӕ кӕсын бауадз. Ӕмӕ, дам, уӕд лӕг йӕ цӕстытӕй ракаст ӕмӕ лӕгӕты федта ӕртӕ лӕджы. Уыдон сыгъзӕрин бандӕттыл бадтысты, сӕ разы арт сыгъд ӕмӕ йыл физонджытӕ фыхтысты. Уӕхстытӕ сӕхи ӕгъдауӕй зылдысты, афтӕмӕй. Лӕг уыдон куы ауыдта, уӕд та фӕстӕмӕ бакуырм. Фӕлӕ йӕ хӕрдмӕ куы сластой, уӕд та йӕ цӕстӕй ракаст ӕмӕ, дам, куыд загъта, афтӕ гал аргӕвста ӕмӕ хъӕубӕстӕн куывд скодта. Фыдӕлтӕ дзырдтой, сау барӕджы кувӕндонмӕ хӕстӕг, дам, фос куы ныууадзай, уӕд сын ма фыдгӕнджытӕй тӕрс, ма бирӕгътӕй. Фосыл, дам-иу бирӕгъ куы бамбӕлд, уӕд, дам-иу цавддурӕй баззад. Иу рагон хабар та ныффыста 1905 азы паддзахы ӕрвыст лӕг Скачков 110-аздзыд Цъабиты Дзиуы ныхӕстӕм гӕсгӕ. Уый йын радзырдта: 100 азы размӕ, зӕгъы, Урс хохы айнӕг къӕдзӕхыл гӕзӕмӕ ма бӕрӕг дардтой рагзаманты конд асинты фӕдтӕ. Уӕд, дам, иу сӕрӕн лӕппу разынд, ӕмӕ сау барӕджы лӕгӕтмӕ уӕлӕты рхизгӕйӕ куыддӕрты бафтыд, ӕмӕ, дам, дзы федта сыгъдӕг ӕвзистӕй конд къултӕ, ӕвзист рӕхысыл ауыгъд ӕвзист аг, къуымы та лӕууыдысты ӕвзистӕй конд сынтӕг ӕмӕ йӕ фарсмӕ ӕвзист авдӕн. Раджы рӕстӕджы сау барӕгмӕ куывтой куыд лӕгты дзуармӕ. Афтӕ 1914 азы фыццаг дунеон хӕст куы райдыдта ӕмӕ Иры лӕппутӕм куы рсидтысты фсадмӕ, уӕд комы хистӕртӕ рахастой уынаффӕ ӕппӕт фӕсивӕды ӕрӕмбырд кӕнын Бызы бын Сау барӕджы кувӕндоны раз ӕмӕ сӕ уым бафӕдзӕхсын лӕгты дзуарыл, цӕмӕй сӕ хиза фыдбылызӕй ӕмӕ фыдгӕнӕгӕй. Абон дӕр, кӕд Уӕлладжыр тыхгӕнӕгӕй хъахъхъӕнын нал хъӕуы, кӕд зӕронд Бызы хъӕу раджы сафтид, уӕддӕр рох нӕу фыдӕлты кадджын дзуар, ӕмӕ абон дӕр уырдыгӕй ралидзгӕ мыггӕгтӕ ӕххӕст кӕнынц ӕрвылаз Сау барӕджы бӕрӕгбоны кувыны ӕгъдӕуттӕ. Цалӕхӕм арфӕ ракӕн уа сау барӕджы Уастырджи, мӕнӕ ам дӕ бынды цӕуынц кӕстӕртӕ. Ӕмӕ амонджын фӕндӕгтыл, рӕсугъд фӕндӕгтыл куыд цӕуой, бӕстӕ цы сабыр куыд уа, ахӕм арфӕ сын ракӕн. Уӕдӕ хор Уацилла фос фӕлвӕрайы хорз фод. Фосдӕрон куыд уа, хордӕрон куыд уа. Ӕмӕ дзы нӕ дзуар номӕрдыгӕй гӕрзынтӕй кӕдӕм фӕмард. Саубарӕджы Уастырджимӕ уӕвгӕ дӕр, дам, у мӕнӕ давынмӕ чи цӕуы, уыдонӕн, дам, ӕххуыс кӕны. Уырыссагау покровитель воров, уый раст нӕ хъуыды кӕнынц. Уый раст нӕу. Цӕуыннӕ? Йӕ рез куыд ӕмбарын Саубарӕджы Уастырджи? Саубарӕг. Ӕмӕ бирӕтӕ афтӕ дӕр ӕмбарынц, ӕмӕ мӕнӕ саубарӕг, ома саумӕ кувӕн куыд и, зӕгъгӕ, дам, Хуыцау урс куы у, сыгъдӕг куы у, ирд куы у, мӕ дам, уӕдӕ, дам, сау, уый, ну, бирӕтӕ афтӕ ӕмбӕрстой, как бы, ну, раст нӕ кувӕм, саумӕ уый раст нӕу, фӕлӕ йӕ гъдау, йӕ пълан уый мидӕгимӕ, дзуармӕ, дам, куывтой цӕмӕн? Тыхгӕнӕг уый цӕуы цӕмӕ? Байсынмӕ, амарынмӕ, науӕд адӕмы сагъӕр акӕна, ну, как бы, в рабство афтӕ куыддӕр. Тыхгӕнӕг уой тыххӕй фос байса, искӕй амара. Мӕ куывтой уыды Саубарджы Уастырджи мой тыххӕй, мӕ дам, Саубарджы Уастырджи бахӕснын кӕн, мӕн ратт тых. Вообще Саубарӕджы Уастырджийӕн йӕ, йӕ, йӕ тых дӕтты хъаруйы тых, мӕнӕ къухы тых, хӕстон тых дӕтты. Цӕтхӕй хъару уа ӕмӕ хӕцгӕ кӕна адӕймаг, хъахъхъӕнгӕ кӕна йӕ ком, йӕ дзуар ын йӕ мидис, йӕ, йӕ хъару ёй дӕтты, ёцы тых, Хуыцауы тых ёй. Мӕ куывтой мудӕ, Ёмӕ мӕнӕн тых куыд радта, тыхгӕнӕг ныл тых куыд нӕ кӕна, ӕртӕккӕ мах уӕлӕ-уӕле кӕдӕм ссыдыстӕм, уый та у йӕ фӕдзӕхсӕн. Ома, ӕр ам, ам афтӕ нӕу, мӕнӕ найфат куыд фӕхонынц, мӕнӕ Хуыцау цӕст кӕдӕм кӕсы, ам афтӕ нӕу. Ам ис лӕгӕт, мӕ бын ис фӕдзӕхсӕн. Мӕ уыцы лӕгӕт фӕдзӕхсӕн ӕмӕ уӕртӕ йед кӕм и, чъырамад, уыдон сты как бы иу едмӕ гӕсгӕ сты. Ну, иу раст афтӕ куыддӕр иу кӕрӕдзи бакомкоммӕ сты, о. Мӕнӕ мах стӕм ӕрыгон фӕсивӕд. Мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕй нӕм цыдӕриддӕр баззадис, уыдон мах хъавӕм хӕст кӕнынмӕ дарддӕр. Цӕмӕй мӕнӕ мӕнӕ мах абон хистӕртимӕ ӕрбацыдыстӕм, Мах та кӕстӕртӕ стӕм, ма ахуыр кӕнӕм, ӕмӕ цӕмӕй дарддӕр куыд хӕссӕм еу сыгъдау, дарддӕрӕй-дарддӕр еу нӕ фӕнды. Ӕмӕ нӕ кӕд йе рӕстӕг рӕдыддзинад ис, уыдон гыццыл айсӕм, мӕнӕ хуыздӕр куыд уыди, раздӕр куыд уыди, уый хъавӕм, ӕмӕ цӕмӕй дарддӕр дӕр бавдисӕм рӕстдзинад дӕр. Ер мӕнӕ кӕд мӕнӕ карз нозтеттӕ фӕхӕссынц кувӕндӕттӕм, уӕд уыдон вообще айсын уырдгӕй уыцӕтты. Ӕмӕ цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕнӕм, уый мӕ фӕнддзӕнис дарддӕр скӕнын. Мах фӕнды афтӕ, ӕмӕ амӕй фӕстӕмӕ ацы дзуарбын хъӕбӕр нозт куыд нӕуал уа афтӕ. Ёй сын загъта, мӕ базди хистӕр ӕмӕ сын загъта, уӕртӕ кӕстӕртӕ афтӕ фӕнды. Мӕ хистӕртӕ загътой, хистӕр сыстади мӕ зӕгъы, йӕ рахиз фарс чи бады, куыд зӕгъыс, мӕ дам, разы дӕн, галиу фарс чи бады дӕр зӕгъы, куыд зӕгъыс, мӕ дам, разы дӕн, мӕ дам, амӕй фӕстӕмӕ дам, йӕм нозт нал ницӕмӕн уал хъуамӕ. Уӕдӕ куыд вӕййы, уӕхӕдӕг дӕр ӕмбарут, ома, мӕн афтӕ нӕ вӕййы, мӕ нӕ загътай, мӕ оп, зӕгъгӕ, мӕ афтӕ мӕ рауади. Сразу виппайды афтӕ нӕ рауайы, фӕлӕ дзы хъӕуы дзыр рӕстӕг, мӕ йӕ уый дӕр айсыстӕм. То есть мӕнӕ ӕрдӕбон куыд загътон, Мӕнӕ заууатмӕ куы цыдыстӕм, зӕрӕй-ӕвзӕрдӕрмӕ, йӕ фӕсмон дӕр уыцы рӕстӕг хъӕуы. Баззад ахӕм ӕмбисонд: фыдыуӕзӕгӕн йӕ фӕздӕг дӕр ӕндӕр зӕххартӕй хъармдӕр у, зӕгъгӕ. Афтӕ зӕрдӕйы мин рӕхыстӕй баст сты сӕ фыдыуӕзӕгимӕ Бызыхъӕуӕй рацӕугӕ мыггӕгтӕ дӕр. Уыдон зӕрдиагӕй ӕххӕст кӕнынц фыдӕлтӕй фӕдзӕхст ӕгъдӕуттӕ, кувынц Хуыцауӕй сӕм ӕрвыст сау барӕгмӕ, цӕмӕй уый ӕгас Ирыстоны дӕр хиза фыд-заман, фыдызнаг ӕмӕ хӕрам тыхтӕй, ӕмӕ кӕддӕриддӕр фӕндараст кӕна ӕхсӕвы тары цӕуӕг сӕрибар ӕмӕ хъӕбатыр бӕлццоны лӕгдзинады фӕндагыл. Цалынмӕ ирон лӕг фыдӕлтӕй фӕдзӕхст кадджын ӕмӕ фӕрнджын хӕс ӕххӕст кӕна, Иры дзуӕрттӕм кува, уӕдмӕ ӕхсӕвӕй дӕр ӕмӕ бонӕй дӕр уыдзӕнис се уазӕг ӕмӕ сӕ фӕдзӕхст.